Memang cara padanya. Eh, terlambat ci ngodén cang. Sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan bekisit sut balianan. Nyén ngerunguang kuracina, cang ngerunguang. Dén, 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 dén malu, dén malu. Dugasné cang gelem, jang ci cang sit balian. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pules alih celuluk ke koné. Beli apel, beli apel. Mai jangkut cang ketua. Hah? Cang bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Beli apel, beli apel, jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Bapak kita. Begitu. Kelemah cang sing pules. Kelemah nang. Dah ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Ngeluah. pinaka panglantur sembah. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayubagia aturang titiang. Duaning ring rahina mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang ngaturang sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa, ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina mangkin, boya nénten tios, wantah mapiteges Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas warah-warah lan piteket-piteket. Mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning Drama Gong. Lamakana wénten anggé titiang sesuluh lanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Suksma ring ida dané para penonton, para lansia, sané prasida rauh sareng nyaksiang. Oh, ritatkala wénten drama rodané bawuk. Oh. Kénten masih ring para manggala jagat. Ledang Ida mapaica, sing kéto. Man iraga nongol, maklecitan bayu. Nah, besik né. Hah? Oh, ring para pangebrékan breaker. Wéh. Tiang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50-16. Apa artinya? Neked sing dadi palas. Oh, gitu. Si makin kéné tua-tua keladi sini. Eh, pasti. Anu, né jamin, anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana, Beh? Sini dah. Ah. Siapa takon? Engkén. Apa alih bokékéh disubané bakat kutang. Wah. Ini penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, ada sing soléh takon. Oh. Alih. Makékéh alih. Suba bakat kutang. Apa tuh? Hah? Ora malu tawang cang, lo. Aduh, Bang, sudah lagi. Sing. Terus. Apa? Artinya, apa? Baik saya tebak ke duri ngalih susu, Bang. Sing makékéh alih. Babakat kan kutang ya. Béh. Béh, gitu sih. Di orang cang béh, gitu sih. Kayak nani ni tuh. Nani ni kan. Takon cang sih. Gaé apa jemak paling demen né? Suud magaé demen ati ya. Jawab tuh. Ya tuh orang cang lah ati cang. Ya sila. Wes suud magaé demen. Ya suud magaé ati demen. Belum otak eh. Lah ati orang. Lah ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lagi? BAB. Hah? BAB. BAB apa? Nak meju. Benar, benar. Mas Waduh plus enak rasanya. Ya, ini lah hitungan nih. Si nawang, ya. Jana Kerti, nah. Jana Kerti? Ané madan Jana Kerti? Yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, yang ada contohnya, kan? Contohnya sih itu. Yang di film itu, Superman gitu. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yang dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, yang dikekawin mula. Yang mula nginutin Sang Nataratu, pemimpin, manut gitu. Oh, nurutin pamargin Ida Sang Dasarata. Gunamanta Sang Dasarata. Oh, kaluihan Ida Sang Dasarata. Wruh sira ring Weda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring dewa. Oh, Ida tengsap. Bakti ring Ida sesuunan Ida. Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetap bakti. Masita sireng swagotra kabeh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Ni patut contoh, yang di anu itu. Ané madan Jana Kerti itu yang alih anu di kekawin kita itu. Oh, yang anu putra suputra sadu gunawan gitu. Putra suputra ni, ni madan Jana Kerti. Hah? Cang banget. Catatan ke cucu. Catatan apa? Catatan. Kak, né gending jep nak, Kak. Hah? Gending né cang bang. Catatan gending? Apa judul né? Angkihan ban nyilih. Ya, paparaga betua-tua né angkihan ban nyilih. Ben mati, ben kuat sing tawang kel bangkau. Oh, angkihan ben milih. Sot musik. Idup matiné sing dadi daging. Aget jani nu nyidang angké, angké. Angké ané ban nyilih, manipuan pasti madagih. Makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebabné sing dadi tolih. Da pragat makalangan, mara hidupé kuangan, hidup mula perjuangan. Merdeka! Angkiané ban nyilih, jalan malaksana luih. Satondéné matagih, apang rahayu kapanggih. Mani Mati tu sing Ingat, cang. Umur cang 77. Béh, yén maluan cang mati, Pak. Runguang, runguang yén kurang. Panak, panak, cang runguang kéngkén. Benci runguang cara panak. Eh, terlambat sing odén cang. Sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisid suud baliané. Waduh, nyén ngrunguang kuracina, cang ngrunguang. Nén, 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 nén malu, nén malu. Dugané cang gelem, jang ci cang sid baliané. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pules alih celuluk ke koné. Beli apa, beli apa, mai jangkut cang ketua. Hah? Cang bani ke ya gelem ya lantas. Ih, kurenan cang itu. Beli apel, beli apel jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Bapak kita. Begitu. Kelemah cang sing pules. Kelemah nang. Dah ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejer panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Ngeluah. Ya, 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 muntah. Nyak ya pules. Nah. Ah, masih mati sing mabekel empuk. Ci demen ngurus ukuran timpal. Karman ci pang tawang ci. Yé. Oh, cang olah sadi ci pedih. Yén ba anu, karma luwih, luwih kena tepuk. Men ba karma jelék, jelék kena tepuk. Ukuran cang duga mecing ngempuang. Bin bedan di swargana. Takon ki sing, yén sang jogor manik, pal kuda ci ba nampadang nak lo. Wénten dasa. Baba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow. Pedih basang cang. Ali ci pedih cang. Nyén sing pedih basuran cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kéngkén kedah tresnan tiang manyama jak ci. Pikir nak to nah. Ulian tresna manyama, bos gitu, Pak. Ini beraga dini, dadi parak kan gitu. Mamarak kan di Ida Déwa Agung, di puri. Ida madué putra telu. Oh, sungkan sik. Ané paling duur sungkan. Yang nomor dua. Nomor dua. Teruna, anu. Oh, sing mulai rapi né. Pas memilih. Oh, né nomor telu. Oh, tu pamarabian. Oh, marabian. Oh, yén kéné kéto. Ni bingung apa na? Nangkil yang tempat anu, Déwa Agung, ketiga ada satu. Oh, lagu ngiring terus, Ida Déwa Agung Putra. Oh, jalan, jalan. Nah, nah, nangkil, nangkil. Oh. Aci maluan jangan gembah pangalus cang isi. Ada mesti wah, ada berapa sih? Duh, wibawan puriné. Bal. Ayuning swarga duwé masar dening Widya Purati saya. Durus, durus medal Ratu Déwa Agung. Niki titiang sampun sayaga. Sudah makula angawé sukertaning jagat. Pamedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa nganggo bagisan. Kalindang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten tel wecana pacang katiba ring sikian titiang, durusang Ratu Déwa Agung. Suksma gelah. Apel, kita masih moyo. Kadi rasa uling gelah nu alit, cai ngemban gelah kadi jani. Né ngawetuang lian kayun gelah. Kéwala kéné, Bang. Yo. Apel nawang, moyo masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak dulu. Ida i beli né madeg nata sungkan-sungkan. Nggih, adin gelah. Ida Darma. Kéngkén kada jeg sing ada ya. Ah, puniki ya tu. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Hah? Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Kal Palungguh Cokor Déwa punapi? Ah, iya, jelas. Durinan kanggo. Angki ané bagi. Iya, sini. Beda lakar kata. Iya, benjang dados kendan tan uning aja. Dan Palungguh Cokor Déwa madué rabi, ten pedalem bagus. Yan tiang kuda kadén ngelah. Biar tiang bocok. Oh, Palungguh Cokor Déwa pasti ngisi nyang tu sing nyang. Sing julian gitu. Memilih, memilih, ya. Mula kondén ada pasuécan Widi, kondén ada bejatuhkan mandala, yo. Oh, jodoh. Oh, nggih. Ya, itu kéné sana. Nggih. Mapan ada pawilangan mabuat. Pang sida ja gelah, puji, cakil, tapi lagi kena kelingsir. Ini ada gelah malah Wira Darma. Oh, iya. Ada belum kalau. Oh. Nggih, lagi hatinya lurus. Iya, bosan ini. Ya. Nah, itu. Yo. Ya. Adin gelahé. Lén, lén. Yén nak ba marabi suna arané. Plus ada suatu zat yang tampil. Nah, nah, nah. Kalau hati-hati. Rabin belum umur, nika wénten tukang serep. Nggih. Nika siapa? Kurang dia terus serep. Oh, aduh, si. Nah. Ini. Oh, iya. Paling tiang mailang ngalih beli. Ih? Yén sakit dini ya parekan. Nah, biasanya beli kan. Wangsit ya. Ih. Oh, uyut di bajingah ada dua. Dan saling rereh niki. Puniki indik nah, ijin resep rekan dewa. Resep apun? Pangénggal ngalih rabi. Mangkin. Undang pikayun ratuné punapi niki mangkin, manah becik atur titiang ngiring. Mapan ada syarat pamekasipun gelah. Mapan dina liané lakar ada paruman di bumi. Yén buat isin parumé gelah sing manah, maksudné beli sangkan tiang nadak sara. Nedunin beli mriki ritatkala beli malila cita. Untenné kadi sapunika, waning kedah kayun ibu. Mangda tiang sareng beli tangkil ring ajeng, waning wénten paruman agung. Waning kena ban beli, yén mau daging pawilangané, ya apa kadén, ya gitu. Kira sang, Bal, yo, terus. Apa sih Adi? Nggih. Hak pun, ya? Ya, kita tangkil, Bu. Mana? Nggih. Jalan, jalan, anu, jalan. Sing ngidang kan tangga. Sing ngidang menék kongka gitu. Boga raos gelahé kapining paman. Pang sida ja paman ngaturin putran-putran gelah. Tangkil dini di ajeng gelah. Dumudiang disubané tletekang gelah sing ada putran gelah tangkil kéngkén, paman. Dua rupiah. Yén ini wecanan Palungguh Cokor Déwa rahina dipi ring titiang. Rahina dipi sampun titiang matur ring Ida Hyang. Suba, Paman? Inggih, sampun. Yén kéto, yén kéto, mayang tiang malu. Ih, wah, niki napi rauh? Iya. Nggih. Sajan, anak truna-truna mula kakéto, Paman. Iya. Ada ja cara lengis, belek laki kapining ipun. Wah, jasa. Aduh, cening bagus, mai miti. Ampura kasép titiang, Ibu. Paman. Iya, iya. Nang ledang lugra matur sisip titiang, Ibu. Paman, yén buka kéné, téh. Alih kadén rasa seperti sing maan. Yadian cara janiné nak nu masih dukita di sajeroning kayun. Nggih, maminan asapunika, Ibu. Yén sing jangkep putran gelah tangkil sih sing luung. Nang pendakin malu di kedongan cening bagus. Dewi Udanto. Paman. Ibu, bakal titiang pacang manakin. Oh, nang pendakin malu, pendakin. Apa aja, Bos, ya? Alon-alon, alon. Nang tiang itu mainan lakon. Tiang, ampura. Sedikit dan nyidang tiang. Ya, tiang negak bangun, tiang negak. Roda sampun rusak. Nah, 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 mun melang-melang. gelah negak anaké. Kal negak apa kal majujuk né? Tawang ya tiang majujuk kan, punapi. Nah, nah, kalugra, kalugra, Paman. Aduh, cening. Pedalem. Ané pedalem né lagi. Apa? Rabung. Wéh, apa kaitungan? Karena idoi anak sungkan ya tuh. Ada né sebetang. Ya. Ada né lakar sebetang, Paman. Kan ya. Niki pedalem dia. Wéh, suud mondok. Pamekas Paman Werda. Kéto masih putran ibu maka tetelu. Suba jangkep dini di ajeng ibu. Nak ada mula rakat baosang ibu. Unteng baos ibu né jani sing jadi. Indik napi puniki, Ibu? Yén ibu ngelah putra tetelu buka i déwa, lanang-lanang. Sia bulan ibu ngadot anggan i déwané. Yén ing kapitresnan ibu kapining i déwa, sing ada mabinayan. Batan mai, batan kemu sing ada buka kétoné. Kéwala di pelangané jani nyen Paman. Inargamayang gelah buka matinakan. Likat cokor gelah lakar majalan. Engsek di sajeroning kayun gelah, Paman. Sané makawinan. Jejeh saja kayun gelah, riwekasan. Gelah maraga lingsir, kasengguh kapining putran-putran gelah sing wicaksana widagda gelah, to mula gelah sing ngulati, Paman. Apan ada baos ida anaké lingsir pinaka bisama né tunas gelah. Rabin gelah, ajin i déwané né dugasé. Inggih. Sapunapi? Apané antes lakar ngisiang gumi merta buana né dini té pamekas Paman. Tuah i cening Bagus Wiradwi. Putran gelah kaping pertama. Inggih. Sakéwala Paman sing suud. Né jani buka kéné, Déwa. Matur i déwa kapining ibu. Kénkén maka sujatiné daging kayun i déwané. Sobiahan kapining semeton adin-adin i déwané. Pang sida nawang. Kénkén sujatiné né. Sing kéto cening Paman. Inggih Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh paucapan ibu. Inggih pamekas Ratu Beli Agung. Ritepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin beli. Duaning wénten runtuh baos ipun beliné kadi sapunika. Sané mangkin durusang beli matur ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Ring ajeng semeton beliné makakalih, sapunika naler pangabih duéné. Sapunapi unteng kayun beliné Beli Agung. Kéwanten élingang pisan, anggan beliné sungkan makadi mangkin beli. Titiang sapunapi ja. Sadia satinut titiang ring daging kayun beliné. Titiang satia ring anggan beliné Beli Agung. Atur Ida. Durusang baos beli. Wiakti pisan beli. Alon-alon beli. Mangda Ida Anaké Lingsir kawikan. Ibu. Mangda pangabih duéné taler uning durusang beli. Ampura bahak. Yukti kadi baos ibu. Sapatutnyané titiang linggihin singasana ngentos linggih Ida Aji. Tuah betah. Kémaon ibu, sira tan uning. Sungkan tiang kadi puniki. Rasa-rasa mata padéwékan titiang tan mrasidayang. Alon-alon. Mangkin sapuniki antuk. Mangda keni sampun yén sué singasana tan wénten linggihé. Manah tiang lain. Kéngkén, kéngkén? Sapunapi kayun Beli? I Wadi Adi Wiradarma mangda malinggih ring singasana. Adin I Déwané Wiradarma. Inggih. Suba sumekan di sajeroning kayun I Déwané, Ning. Napi ampun sapunika, Bu? Duaning I Adi sampun taler madué pendamping maka prameswari sampun. Ya, sapunapi Beli puniki, Ibu? Ya Allah. Cening Bagus. Inggih titiang, Ibu. Apan buka kéto runtuh baos belin I Déwané. Né jani kéngkén pang sing ibu pelih dadi nak lingsir, matur I Déwané. Nawegang matur sisip titiang, Ibu. Kalih Sapunapi, Beli, Ibu? Sapunapi, Alé, ampun, Pal. Sopir ambulan. Lagi nok ini setengah-setengah. Sing misi bensin. Nawegang Ibu Agung. Risampun titiang miragiang sakadi baos Ida Beli. Dadi subsekel kayun tiang. Napi kemawanan? Ampurayang sikian titiang. Ring tepengan mangkin titiang nénten purun ring anggan Ibu. Kemaon kadi raos Ida Beli dadi mentus kayun titiang, Ibu. Napi sané mawinan? Titiang sampun marasa ring padéwékan, Ibu. Titiang arina madéwék cerikan tiang. Minab ten antes. Diastu titiang sampun jangkep alaki rabi. Kemaon tamangan mangkin ampurayang titiang. I Déwa sing ngiringang. Titiang nénten prasida ngiringang kayun Ibu. Cening Bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai pakin Ibu. Di pelangané jani sing bisa sing Ibu lakar ngraos apa buin. Kéngkén I Déwa, pang sing makelo kéné. Suung sing ada kadi rasa ngitung gumi di dini Amerta Buana né. Lebuh ada kayun. Sami ten kayun niki. Niki ten kayun. Gusti. Tiang hari ini raja. Pak dadi raja. Sini raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang Ibu. Boya sangkaning tuna pangabakti titiang ngiringang Ibu. Kéwanten indayang pikayuning dumun Ibu. Titiang durung maderbe rabi. Yén rereh patut, sané sampun maderbe kadi puniki adi tiang Ibu. Ampura. Nah, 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 kéné sing bener. Né jani ada pangabih Ibu. Satmakaning kiwa kelawan tengen Ibu pelangané jani. Uling tunian sing ada matur kapining gelah. Nang tegarang Paman Werda nepasin kéngkén maka sujatiné Paman. Bagong Biang. Atur anak-anak Palungguh Cokor Déwa makakalih magenah ring patut Ida. Bos Ida i anak sané pinih duur, sané sungkan mangkin naler patut, patuté ring ragan Ida. Saking on, indayang mangkin Palungguh Cokor Déwa mikayunin Dwagung Putra makakalih. Ida i Raka majanten sampun sungkan. Yén Palungguh Cokor Déwa raris nglebang naler jagaté riki, percuma, pocol, Banyak duéné janané niki ring Mertabuana ngagungang puri Mertabuana. Nika pikayuné. Maka kalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata, rabin tiang Palungguh Cokor Déwa. Dua menapa, Paman? Pan kéngkén? Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa madeg agung malinggih ring singasana kaprabon. Ida pamané kéngkén? Manah titiang. Palungguh Cokor Déwa rumasa ngamargiang napi sané sampun marganina antuk ajin Palungguh Cokor Déwa. Rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Mertabuana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prakanggén Palungguh Cokor Déwa kari né bolong, kari ngitungang raga, kari ngitungang ruang. Nika tedunin. Icén wacana. Ring panjaké, ring dusun-dusun, ring désa pakraman, nika tedunin. Napi malih prasida Palungguh Cokor Déwa mapija samatra ritatkala wénten karya, wénten napi mecikang pura asapunika. Manunggal dadosné Prabu kalawan panjak. Yadiastun sing ada né madeg ngatur. Yadian durung wénten, nah. Ya, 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 itu suksma gelah, Paman. Paman kan sibuk, ijang kadi punika atur pakéling pangabih duéné Ibu ampurayang, menawi sampun kapikayunan antuk Ibu, durusang, Ibu. Paman. Iya. Disubané kayun-kayunan gelah, misi pesan atur pamané pelengané jani. Nika sampun, Dwagung tiang. Mula antes, putran gelah sakoné nadang nata dini di Puri Mertabuana. Nyelehin para panjak jang makejang di jaba puri, buin besikné gelah ngidih. Ibu ngidih kapining cening. Disubané cening ada ditu di jaba puri, nyén nawang suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida I Déwa miragi dija ja maan saget tamba belin I Déwané. Amilang I Déwa ngruruhné madan tamba. Ampura Ibu, titiang purun nyelang atur amatra. Puniki sampun sané banget manahin titiang. Anggén napi titiang madan nada? Paling titiangé sungkan, rasa tan paguna, rasa Nénten ja méweh, Ratu Dwagung. Kéngkén, Paman? Napi sané kamargiang antuk Ida Raja Déwata riin? Catur pariksa punika kamargiang. Sama, béda, dana, dana, danda. Danda. Dua beneh, Paman. Kamargiang manut ring pamargin Ida Sang Hyang Surya, nyinarin jagat, nénten mabina-binaan. Ageng alit kon becik makasami keni. Iya, dados kasinarin. Wénten, Gusti. Apa? Oh, gaya dados kadi mangkin. Para manggala jagat. Pang iring ragané nyinar, niki patut sinar, pang rata antuk nyinar. Sing nak mula to. Ratané, oh, ring para seniman, ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang nyak tiang nyenggar panjenengan. Pamekas, ring anggan Ida murdaning jagat Bali, Pak Penjabat Gubernur, Pak Kadis, suksma rauh, dumadak, dumadik, tumus suéca, nyuécin mangda lanjut niki, seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda prasida satu ngelestariang, oh, mengembangkan, ané paling penting mengamankan. Nika sané tunas titiang. Nah, kénten Paman, Paman Werda, kéto masih putran-putran ibu, makan bo. Ampura, ampura. Né jani suba dadiné nemu gelah baosé. Nggih. Cening, kema lunga ka jaba. Nyelehin panjak, dumadak dumadik sida sekat pangaptin ibu. Ibu lakar ngrastitiang dini di purian. Mangda sida labda karya pamargin i déwané. Pastika, titiang pacang nagingin kadi pikasat ibu. Paman. Palungguh Cokor Déwa kayuné ten ngerah tamba. Sajaba gelah nyelehin i petagihané makejang. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé, tamba né mautama, mawastu sida nyan. Kénak Ida I Raka. Sakémaon Ratu Déwagung, Man? Titiang purun matur. Unduk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker, sampunang lintangan ring asasih, mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané mapikolih tan mapikolih tamba. Inggih. Pang sida gelah mawali bin. Malipetan mai tangkil ka purian. Nah, nah, nah. Suksma, Paman, suksma. Mai, Paman. Nggih, nggih, nggih. Ibu, tiang pamit. Paman. Paman. Ini kan ada. Perasaan di bayu engké yang ngunap. Oh, Palungguh Cokor Déwa niki pang dados jana kretek. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ibu Santi itu. Di mana ada atur paman itu. Pastika ban gelah mireng atur paman itu. Nggih. Nah, sejatiné pangaptin gelah sing mula kéto. Nggih, nggih, nggih. Wala di taman jani gelah ngidih wana. Nah, maladang gelah pangiblis waras kadi jati. Nggih. Oh, mangda polih Palungguh Cokor Déwa mabaosan sareng Ida Yari duaning jagi rereh tamba to punika. Mapan kelas pemerabian, dija-dija gelah patut gelah maorahang aja. Nggih, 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 nggih. Jani paman silakan ke taman malunan. Nggih, nggih, nggih. Sudah. Ayo, silakan.